Wabarura Santa, they wenu mi mende lobo no kunu lobo no koda no do kodu ma metomba di no wa gbeza metome. Mena hanu do Jean 12 verset 6. Eyi ulando e kaindo. Wa mamonole si kanvewe ede. Bodo mo luo ajotaweni do ewe no he akwayeton bono do fifinde mewe. Judas Iscariot kodo wede. Eindo emoro tielu ene o iransa lobe na manu wa mamono lewe amaye na he lobe na fifi pepede ntewe ajoto kana blo kwete sigbeza membo ma ko ma don mira ajoto no wa lobo no hanu ble lobo no finu lobo no humewe majo ajoto do no ajoto no wa hanu ble kweza to me o majo ajoto do no wa finu do kweza to me o majo ajoto do no wa huwe o deta alenda agbede lobo na blo lobo da gbede na wande nuwe na soma na monu jiuda kode ama lo gangan ma utu eton do gbezan me alenu vifede lobo na blo do ma usi kwegbe alenda agbede lobo na blo do mere si gbezan me mere ti ma do uveme ba mo do mido agbon do bo me na go aloni me ma do mende ale me to kuche do no kuche do ba yodo edono ofelinale ado procede lobo tuna me na go aloni ye me na handudu inu ye au pede inu ye ama mende da pato e lobo do o eto na ablemodi on me no pon ele na du bi ado procede lobo na kwa ikungba lobo na sana gun eja no yo be na no se ma udeji bo asutu e ka be asitu e ka emele le do o mablo ablo passer na du bi ado procede lobo na khon nu temete na kun khome ado procede le blanzan kwede we na gbeli jijrame alo projet lo mereti ma vofundo koni a ufundo koni ana aja blok bezantondo aja dia awdo koni yanto awdo koni ba mele da yo ma blo ndeni o mele ko ver sisi we ba mele mina ne ndudu be do ma confine ni o ndo nwe da joto e me mon koton le ja hen glenu we do ita malitu no nwe na de biblo mina munu jiuda hode ba jesu kado nwe la de na wera blo utuwa fi de bua mwena gwe na nkpondo gbeme o nkoton enai mi mentionné enando nko ena yero nkoton nu debu de do nu kuande lobodo tunda mina wada gbe mon koton le o e jan he gleda sinu we malo no ajota ne gbe zanto egbele o nko da nu esensanti bodo projet da gbe debu de ado lobo tunda mina wada gbe ba ma na moten lobo blond nda khode do kwazami to me o ba mere budo fine lobo ali glon wo o nde gbero jebu sin come da mau ni se ki klando kwe po mene po me mani blo nu menle ni no zonwe lo ma ya ali glon tonu betwe o lo ma ya ali glon tonu da betwe o do Jesus sin come ni monwe ami fifani twe